Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Choyamba ndithokoze amfumu ndi akuluakulu nonse amene muli apa. Aliyense wa inu amene mwafika pano, ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera pano. Uku mwasonyeza chikondi pobwera pano. Nkhani imene ilipo yoti tilankhulane ndi imodzi. Munthu aliyense, aliyense ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Aliyense ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Kaya iwe ndi wosauka, kaya ndi wolemera, kaya uli pa ntchito, kaya suli pa ntchito, uli ndi galimoto, ulibe, ndi wokwatira, sunakwatire, mamuna, mkazi, aliyense payekha payekha ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Chifukwa chake chingakhale chitsiru chikamwalira, anthu anzeru amapita kumaliro ake. Aliyense ndiyofunika pamaso pa Mulungu. Kona pa dziko lapansi pano, choyambirira chimene tizichiganizira ndi chonena kuti zochita zanga, zochita zathu zikukhala daliso kwa munthu wina kapena ayi. Tikamati boma, bomatu sikuopseza anthu. Boma sikuopseza anthu. Boma ndikuyang'anira anthu. Bomanso limayendetsedwa ndi anthu. Zinthu zikalakwika ndikunena kuti pepani, timaona ngati kuti zinthu ziyenda chonchi koma zalakwika, zayenda chonchi, pepani. Umenewu ndi umunthu. Koma kumachita makani zinthu zikusokonekera, umenewu si umunthu, chifukwa amalakwisa ndi munthu, amapepesa ndi munthu. Wosalakwa wangwiro ndiye Mulungu yekha wakumwamba. Ndikunena izi kunena kuti ine monga vice president wa dziko komanso Minister of State for Public Service Delivery, ndithu ndili mboma momo, zochitika zimomwemo. Tsopano zinthu ngati zikusokonekera, ine kunena kuti apa pakusokonekera, ndikufuna kuti pakonzedwe. Tsopano ndikati pakusokonekera, ukulankhula bwanji? Ine ndine mwana? Inu apapa muziwe kunena kuti aliyense, ineyo ndimanena nthawi zonse, ndibwerezanso pano, ndizapita ndekha m'manda, ndizaweruzidwa ndekha chifukwa zimene ndachita ndili pa dziko lapansi. Okay, ndiyeno tikamanena kuti shuga akudula, shuga yawadula, fandanena ine tinangonena kuti olomoni nkhumba ya matewe izidusa, iwe ndikuti nkhumba ya matewe iyo wayipasa matewe ndiwe. Ine ndingonena kuti ndili mboma momwemo, koma zinthu sizikuyenda bwino. Koma pamene tikuti boma sizikuyenda bwino, boma si chipanitu. Boma si chipani. Boma ndi chipani ndi zosiyana. Galimoto iyiyi ndi ya chipani, magalimoto awo ndi ya boma. Galimoto iyi nditakupanga nawo china chilichonse chimene ndikufuna, ndi yanga, koma magalimoto awowo pali ndi malamulo ache. Pali kusiyana pakati pa chipani ndi chani kodi? Ndiye kusakaniza pakati pa boma ndi chipani ndi zimene zimapangisa dziko lino kulowa pansi. Mmapeza anthu a chipani amaona ngati iwo ndi boma. Iyayi, boma ndi china, chipani ndi china. Nonse amene muli apa, aliyense ali ndi kwawo. Pakhomo panupo ndiye moyo wanu. Pakhomo panupo ndiye chani kodi? Moyo wanu. Ngati kulibe ndiwo pano, sitingaziwe opanda ndiwo. Opanda ndiwo tikamuziwira kuti kunyumba kwanu. Ngati pali opanda blanketi, blanketi pano sitingaziwe, tikaziwira kuti kunyumba kwanu. Ngati sunagone usiku onsewu pano sitiziwa, koma kupita kunyumbako tikapeza kuti ungongwindima maza kungwindima, angongwindima, sanagone. Chisanzo, ine ndimayenda m'misika nkumagula bonongwe, nakholowa, ndikumagula chinangwa. Ndiye ena amaona ngati ndili chisiru, ah, akuyenda misika, wa drama, makuti makuti. Nkhani ndionena kuti munthu munimvese, amene amatenga masamba ndikupita kusika kukagulisa, timangomuona atafika kusika kuja akugulisa masamba. Ine amene ndakulira kumuzi ndimadziwa chimene chimachitika. Amasuka mamawa, kusiya tulo, ndikukachosa masamba aja, wasuka, ndikuwanyamula, ndikuyenda ulendo wautali, ndikukafika paja akagulisa zonse masamba onse. Akati wapeza mwina 3000, 3000 imene ichayo, 3000 imene ija kuti akagulire zofuna zache zimakwana? Ndiye ine ndikuti tiyeni tiyesese timuthandize munthu uyuyu poona kuti ndi munthu. Ambiri amene akupanga matama ndikumati asiya ukulankhula zimene zozo, ukutiputa ifeyo, saziwa chifukwa chachenachi. Iwo mwina anabadwa kolemera, amangotuma anthu, pita mkandikulire ma vegetable. Chimaona iwo ndi masamba ali m'mbale ndikumadya, nkhope ya amene amagulisayo sayiziwa. Nkhope ya amene akugulisayo sayiziwa. Mbatata, I want potato, I want potato, I want potato. Anyamuka wantchito akagula potato, amene amagulisa potatoyo, mbatatayo akumuziwa? Samuziwa. Chiona iye ndi potato. Ndiye akamakweza mitengo kapena to akamalira, olirayo nkhope yake sayiziwa, chiziwa iye ndi mbatata. Walimayo nkhope yake, wakalima kuti, mavuto anji, satani kodi saziwa. Ine ndakulira kumuzi, ndakulira kumuzi. Usiku timasewera usiku, chimanga changa chokoma chokoma ndelele. Kupanga zobisalirano na mbuyo mbuyo, wapita umu pinga odukachira hevi. Ndakulira kumuzi. Inu nonse muli apa, ine ndine m'bale wanu, ine ndine wanu, chifukwa kumene muliko ndachokera kuti komweko. Ndiye lero ndikamanena kuti zinthu sizili bwino, zinthu zikudula, ndikuyelekeza moyo umene ndili ineyo. Ndikanakhala kuti sindinachokere ndinachokerako, mwina sibwezi ndikusamala, chifukwa moyo uli ndine pakali pano ndi vice president. Chiseko cha galimoto kuti ndipite ndikachisekule, amandiresa kundisekulira awawa asilikali kundisekulira. Tsopano ine galero ndazolowera, tikati pakali pano ndiye zandiyendera. Ndali ndi chingerengere, ndikandodo kanga kandituma chingerengere perrrr, ulendo ukagula soda ndikubwerera. Lero oyendesa chingerengere ukagula soda akusekulidwa galimoto, vice president. Ndiye ndimazifunsa kuti Mulungu analoleranji kuti mwana wa anthu osaziwa kulemba, mwana oyendesa chingerengere, mwana opanda zina, wamukweza ndikufika kukhala vice president? Akufuna kuti tizingotafuna, akufuna tizingotafuna. Ndiye ndikamanena kuti izi zikulakwika, iyo kumati kulankhula bwanji? Ndikulankhula chifukwa chonena kuti ndikuchokera kosauka, ndikuziwako. Inu ndikulemera kwanuko, khalani phe. Pakali pano kupita kuti ukagule sopo, anthu ena akumabwerera sulu, akagula sopo mtengo mawa akupita bwana Akapeza akwera, mtengo bwana, wina. awakwera shuga. Ndimanena kuti kale nthawi ya Kamuzu makampani anali ochepa, imodzi kapena makampani awiri, koma shuga anali otchipa okwana dziko lonse. Lero tili makampani angati? Atatu. Shuga akusowa, shuga akudula. Ndiye ukatero sikuti ukulakwa. Nthawi yanga ndikugwira mchipatala, pakabwera patient, choyambirira chimene uyenera kuchita ngati dokotala, usayerekeze kuphonya zimene a patient akukuuza. Ukangoyerekeza kuphonya, uphonyana ndi mawu amene akanakuthandiza iweyo kuzuwa matenda. Ndiye ukangophonya kuzuwa matendawo, umpasa mankhwala olakwika. Ine kuna ndimayenda m'midzi kucheza ndi anthu, ndimve akuti chani. Kodi kale langa lija losauka lija ndi kale lero losauka la lero zikufanana? La lero ndilopweteka kuposa kale. Kale ifeyo tikusosauka timayenda, umamva pena pake, "Boy, khota umwe thobwa." Umakhota kumwa thobwa, ukwasa mbatata iyo mangu ulendo. Koma lero anganoti khota umwe thobwa, thobwa lililonse lero, thobwa lililonse lokulisa. Timakula kale nthochi zitatu watabala, koma ndi masiku akale. Ndiye ndikunena kuti, pamene ndikunena kuti abale anzanga, mbomamu zinthu sizikuyenda bwino, tiyeni tikonze, sindinatchule dzina la munthu, sindinatchule kuti ndi chipani. Tsopano wina wache akamasusuka ndikumanena zambiri mati, "Ei, abale, wachokera kwani iyeyi? Zikugwirizana nkhani zakezi?" Komanso asayiwale, ine ndine vice president, ndili ndi udindo kuti Malawi muno, Nsanje to Karonga, anthu adye bwino, anthu asangalale molingana ndi mmene Mulungu atipasira. Tsopano ngati ndili vice president, ndiye wina nduna izindiuza kuti ukulankhula bwanji iweyo? Ndiye ndimanena kuti iyayi, ine moyo wokangana sindimafuna, ine moyo wokangana sindimafuna. Ndinene chimodzi, dziko lonse la Malawi limve: ine zimene ndimadandaula, ndikudandaula zinthu zimene zikukhuza Amalawi. Mmene ine ndikuzunzikira sindimadandaula, ndimanena kuti palibe kanthu, ndizafa kamodzi. Chimodzi chimene nditangoti ndapereka mapepala, ndiyamba kunena kuti, ndipo izi zimene ndikunena inezi sindikudziwa kuti anthu akupenga nazo bwanji, chifukwa a President Achakwera amene ananena kuti sindikusangalala, mboma muli anthu ena ake akutipingapinga, akusokoneza ntchito zanga. Munamva akulankhula kuti mboma muli anthu amene akati ntchito gwirani iyiyi, anthu amayisokoneza. Analankhula okha, akhala kulankhula okha. Inenso ndanena mawu omwewo kuti mbomamu muli anthu akusokoneza, mbomamu muli anthu akuba. Kungonena choncho, ukulankhula bwanji? Tsopano ukatenga mwala usiku, nthawi zina ife timasamalika tili ana, ungotenga mwala usiku, wapita panja, ungoutenga, wamugenda chani? Tsono amene walirayo wamutani kodi? Wamugenda. Ine ndikuponya mawu, ndimuka kei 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 kei. Ine ndatchula dzina la munthu? Ine ndangoponya mundima kuona kuti uku kukangati kuti zina zache ukuku, ndingoponya, ungoponya mdima kei kei eno kei kei kei. Ineyo ntchito yanga sikunjoya magalimoto awa, izizi izi siku lina ndizazisiya izi. Zonsezi izi tizazisiya. Kunali anthu kale anakwera izizi, onazisiya. Komanso ndifuna ndinene pano, sindimakonda kukamba za ine mwini, asama ndinene kuti ah, ali ndi chani, ali ndi chani. Ine tinali bwana wa mabwana ku ADRA, ndimakwera ndege ngati kabaza. Mmene ndimachoka ku ADRA kukayamba ndale, sindimapitira kulemera ayi. Ine ndimagwira ntchito ku ADRA, ndakhala ndikuchita kugwira ntchito ndi azungu. Ndalangiza mayiko 140, ndipo 2005 ndine munthu woyamba osakhala president, 2005 kuyitanidwa ndi Denmark kuti iwe kalankhule mu European Union Parliament. Ndi mapresident angati mu Africa anakalankhula ku European Parliament? Inetu ndinakalankhulako. Koma amati ukalemera usamapite panja kumakuwa, chifukwa siwonse otani olemera. Ndiye za ine ndimangoti ndinali osauka, Ambuye Mulungu mandipasa izi, zikomo, ndikhale dalitso kwa azinzanga. Ndiye ndikunena kuti osafulumira kulankhula zambiri, tiyeni tingokonza zotani kodi zolakwikazo. Ndipo ine ndikanena kuti pali akuba, pali akuba, nkhani yake osandibwezera kuti iye kulankhula bwanji. Umakafunsatu wokubayo ndi ndani, osandifunsa bwanji. Pali pamene andifunsa kuti wokubayo ndi utiyo, iyo ndio okuba okuba, atazongoti ukulankhula bwanji, ukulankhula bwanji, kuti usandifunsa kuti wokubayo ndiye utiyo. Malawi muno anthu ena amanyamuka kwawo kupita kumene saziwa iwo, ndikubwerera kutaya nthawi, alibe chochita. Anyamata angokhala osalembedwa ntchito. This is dangerous. Ndikangani izizi ndizoopsa, izi izizi ndizoopsa. Kampani kuchita ameneyo. Can you please take care of that person? Nkhani ndionera kuti ndikuziwa kuti mukudana nazo, koma kandichete tiyapase ulemu ndi akuluakulu nawo zweti. Chingakale munthu atalapisa zinthu, tiyapase ulemu etwe. Nkhani ndionera kuti pano pa Malawi dzikoli ndi labwino, dzikoli ndi lathu, tisachite zinthu zowononga. Ndikumvana iti? Tisachite zinthu zowononga. Kuchipatala, azimayi akapita kuchipatala amafuna akapasidwe chithandizo, ana apite ku sukulu. Fetereza, tikati fetereza sikuti chimanga panzere, fetereza panzere, chilichonse panzere. Tikunena kuti aliyense agwire ntchito malingana ndi mmene anadziwira. Ineyo sindikuopa chifukwa ndikuyima pa chilungamo. Zangondidabwisa kunena kuti ngati simukuziwa, ndanena kuti sindimadandaula za ineyo, anthu ambiri simukuziwa, ndimangolirira mkati kuyang'ana za anthu osati za ine. Chimene akundichita kasimukuziwa, ayamba kundizunza koopsa. Ngati simukuziwa, magalimoto amene ndimayenderawa, masogolo pamakhala galimoto imene imapita patali kukaona kuti kodi kuli bwino kapena kuli bwanji. Monga vice president mmakhala asilikali mmene muja, ayilanda yonseyi, ayilanda. Mmene ayilandamo akukapereka kwa munthu amene si vice president. Zimenezo singanene, ndikunena apapa chifukwa anthu ndikumakamba zimene zikundikhuza, zimene zikukhuza inuyo. Za ineyo ndimati Ambuye, ine ndimayenda chingerengere, ndimayendesa chingerengere kumathamanga nacho. Lero magalimoto onsewa alanda imodzi, ndinazo ntchito? Ndinazo ntchito? Olo natatenga onsewa ziyenda muhilibala, ndinazo ntchito? Ah, ah. Ikhalani chete ndiye mumve zimene akuchita, chifukwa ineyo zachibwera sindimafuna iyayi. Ine zachibwera sindimafuna. Moyo wa munthu, moyo wa munthu ukapita patali kodi anthu akusauka. Ine ndikufuna kuti anthu akuba azimangidwa, anthu osagwira ntchito achosedwe, anthu amene ali m'mayiko akunja ali kunoko akumatibera athamangitsidwe azipita kwawo. Zinthu zambiri zikuvutika, mafuta, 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 nkhani yake sina kuba munthu. Tiye tikaguleni mafuta, mwini wake wogula mafuta ndi uyu, koma mupeza ena ndi ena apita kutiso komweko. Ndiye ukanena kuti abale kuchipinda ndi malowa ndekha, ndiye mpeza akubwera kwa atatu, sudabwa una kuwafusa akazanga, akazanga awa ndi ndani? Sufusa. Ndiye nkhani ndiona kuti pakali pano ayambaponso awa asilikali amakhala ndi mfuti. Mfuti izi ndi zachitetezo. Zimene zikuchitika, asilikali tabwesani mfuti zanu zokayi kunoko. Alande mfuti. Tsono akalanda mfuti asilikali, asilikaliso akalanda mfuti, afuna nditani? Afuna nditani? Ndiye akumanena kuti timbane, akunena kuti, hey, amene iyi timpweteke, amene iyi ku Lilongwe asabwere. Ndati ine nditakuyenda kuchokera pano pasi ukafika ku Lilongwe konko. Ine ndingaope kufa? Ndingaope kufa? Ndikafa ndizimva kupweteka? Ukafa umamva kupweteka? Mu Baibulo muli mawu, muzachita chibwana kufikira liti chibwana inu? Muliso mawu, kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, kenako chani? Chiweruzo. Dziko lino, dziko lino, dziko lino tikafuna kukonza, osamaopsezana iyayi, osamaopsezana. Olo akandipha, andidya, anditafuna. Ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomweko zamupweteka kuti ayi, mufuna mumuphe Michael Usi, wala pachani mene akukambiranamo. Iye wangolankhula anzakewo ndikuponya ka audio, mukhala woyamba kuimvera asatayika anthu amvere. Adakadula, musalole zimenezo. Auzenso aphakamisawo nkhani imene asayilole, asalole nkhani zimenezo. Anyamata onse muuzane nkhani imene itu. Ine pa forum paja ndinayamba kuimva kandi 4 days sopano. Manganya asowe, Manganya must be disciplined, Manganya asokoneza, ulula zisisi, agwesa chipani. Chipani chake chitatagwesecho. Lekezani pompo, lekezani pompo. Musalole. Lekezani pompo. Timbane, timbane, timbane. Kaika ni ndime nane mani. Ndime nane chifukwa. Odya zache. Odya zache. Ine ndinali chigawo cha pakati. Ndinapita ku Kasungu, kunabwera munthu wochuluka koopsa, kunabwera anthu ambiri ku Kasungu. Ndikuwuzeni izi, anzanu a chigawo cha pakati, Achewa, mavuto amene mukuona inu, iwo sakuona mavuto ati. Ndiye mukakhala mukaona Achewa, musamaone ngati ndi anthu amene akudyerera anthu a m'mizi kuposa inu. Mavuto awo chimodzimodzi ndi ndani kodi? Chimene ndikunena nachi, pa dziko la Malawi, dziko la Mulungu, tiliyendese ndi zinthu ziwiri: chikondi ndi chilungamo. Chikondi ndi chilungamo. Pakali pano ndikukuwuzani zimene akuchitazo, galimoto yapasogolo kuichosa ya asilikali, akuti asilikaliwa basa yamba bwese futi, bwese futi, bwese futi. Iyayi, video, audio ndi iyoyo, amene yasowe. Ndiye ine ndikuti ineyo ndimakhulupirira kuti timembe kuti ine ndine mwana, mwana wa atate, atate ali mwambamo. Ine ndine mwana, mwana wa atate, atate ali mwambamo, mwana wawo ndine. Osamadandaula ndi kufa. Iwowo ngati akuti amene yasowe, amene aphedwe, akulankhula ndi munthu amene ine imfa sindimayiopa. Mwina zimopyeza amene amaopa kufa. Ine mayi anga anamwalira, ndimawakonda. Bambo anga anamwalira. Wina nabadwa naye limodzi, twin brother wanga, anamwalira. Ndiye ine ndi chani? No, ine ndi chani? Ndi chani? Mulungu, Mulungu wandionesa zambiri. Olo nditamwalira, koma ineyo sine munthu amene ndingakhale phee osalankhula zizikulakwika, iyayi. Ndiponso nnena, sindinatchuletu munthu. Sindinatchulenso chipani. Komanso mawu omwewo a President akhala akunena: muno muli anthu akuba, muno muli anthu ondiderera. Ndangonena zomwezo. Waneneranji? Waneneranji? Ndiye ndikuwuzeni mosakubisirani, pa 16 September mukangondiwinisa ineyo, muzalowe nyumba, muzangoti koto amawo, chifukwa 1 mbavazo ndizamanga. Amene asagwira kuchipatala, kamapita kuchipatala ina kapena maofisi aboma, mufika kudikirira, umuona kwe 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 akubwera mateni koloko, angosekula kumwa tiyi kumapita. Pomwe anyamata ophunzira akusowa ntchito, uzisunga amenewo? Chipani, ena akumakakamira kuti a ineyo chipani changa ndi ichichi, chipani changa ndi ichichi, sindingachichoke. Ndiye muzizifunsafunso: kodi chipani changacho nyumba mwanumo chinayamba chalowa ndikudyesani? Chipani chanucho, mukamati chipani changa sindingachoke, kumakhala tikufera fungo kulemeresa ena, ena akudya bwino, njala yatikakantha masiku amene wawa. Chipani chinabwera ndi matumba achimanga? Koma mukafasa basi, ine chipani changa. Mukavote chifukwa cha chikumbumtima kuti ndikufuna chaka chino zinthu zitani kodi? Zisinthe. Ena ndina makamba amakhala ndi amunawo agalimoto, amunanga ndi galimoto, galimoto sakweramo, kumangoti galimoto yamunanga iyo, galimoto yamunanga iyo, bye bye, bye bye, bye bye. Iwo sanati kodi osakweramo. Mukavote chifukwa cha chikumbumtima chanu. Mulungu akukuwuzani chani? Nthawi inoyi sikuvotera T-shirt, sikuvotera nsalu, sikuvotera ndalama imene mukulandira. Kodi ndalama zikubwera pakali pano magawiridwazi zinali kuti nthawi yonseyi? Zinali kuti nthawi yonseyi? Kodi banja likamatha mmapanga chikhosweso? Banja likutha anje mati akhoswe bwerani tipange chikhoswe, tukusani vanduyo timuone taya yotisa banja. Pomaliza, musakhumudwe za ine, musakhumudwe za ine. Anati Mulungu alola andipha, osadandaula. Koma chilungamo nchonena kuti izizi zimene amene akulankhulawo kususana zimene zozo, adziwe kunena kuti angolakwa. Ine mene ndimayamba kulankhula zimenezi, m'maso mwangamu ndikuona anthu okulisa masamba, ndikuona anthu oti ali pazuwa, ali ndi malungo, akulephera kuti kupita kuchipatala. Ndikuona anthu asamba mamawa kuthamanga kukavota, koma phindu lake zaka 5 wosaliona. Pomwe ifeyo tibwera panopo pamagalimoto, mwaona mavoti anga, mwaona mavoti anga. Aliyense pano wadya za kunyumba kwake, aliyense wadya zache. Nonse mwadya zanu, mulibe mulandu. Aliyense wadya zache, alibe chani kodi? Kubwera pano ndi ulemu, kubwera pano kuima akuluakulu aima ukokowo ndi ulemu. Sikuti ndakupasani kanthu iyayi. Mwadya zanu, mulibe chani kodi? Mulandu. Mutakunyamuka ndi kulankhula kuti atatopa tapita, ndikupasani mulandu? Mwadya zandani? Zanu, mmadya zanu. Mulungu wodalisa akudaliseni. Tiyeni tichite chilungamo. Ziko li musakavote chifukwa cha chipani, kavoteni kuti zinthu tisinthe. Mukavote zinthu zisinthe. Muyang'ane mbuyomu, tachokera kuti, tavutika bwanji. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.